Akusemnandanga ukuza esikolweni kubafundi besikolo samabanga aphezulu iLuthateni kwaBhaca eMpuma Koloni okubangelwa kukuba ngaphaya kwabafundi abayi 400 kwesisikolo abanazo izitulo kunye nedesika zokufundela. Abanye abafundi bathathe isigqibo sokuziphathela izitulo emakhayeni abo. Ngoku ke siqhagamshelana nentatheli yethu ufundiswa Mhlekude nolapha kwesisikolo kusixelela banzi ngale meko. Fundiswa masikwamkele khawusitandalazisele usibekele elubala imeko yesisikolo. Enkosi lisakhanya silapha kwisikolo saseLuthateni apha kwaBhaca njengoba usitsho njengoba ubona futhi nawe apha emva kwam naphambi kwam kukho abantwana apha kweli gumbi lokufundela bayi 105 abafundi abalapha uyabona nawe baxinene banje akukho social distancing njengoba sisazi ukuba ukuzikhusela noqinisekisa ukuba awusuleleki ngulobhubhane iCovid-19 kufuneka abantu bathande ukuqelelana kodwa ayenzeki lonto apha kwesisikolo siyeva ke ukuba otishara balapha ukuzama ukukhawulelana nale meko yokunqongophala kwezitulo nedesika kwesisikolo baya kwizikolo ezilapha ezikufutshane ezimelene nesikolo ukuze bafumane ukuba baziboleke ezo zikolo ukuncedisana nabafundi aba. Khona umfundi apha esimbonileyo uhleli esitulweni aze naso yena kowabo kanti nabanye ke apha phambi kwam bahleli kwidesika basithe abanye ke ngoku abalapha emva abakwazi ukubona apha ngaphakathi ebhodini. Ukanti ke lisakhanya manditsho into uba besilapha ngo2018 size kule meko yokugxalathelana kwabafundi kumagumbi okufundela apha eLuthateni kodwa namhla oku sisiphindile size apha ayikalungiswa imeko. Sizawuthetha ke ngoku nomama ongunobhala weSGB umama uMachiya ozosixelela ngale meko yalapha eLuthateni. Mama Machiya siyabulela ngexesha lakho. Khawusixelele nenze ntoni ukuzama uqinisekisa ukuba le meko iyaphela kwesisikolo? Into esenzile ukuthi le meko iyaphela kwesisikolo. Sihambile zonke idepartment. Sithetha ngabantwana ngendawo zokuhlala nangefurniture yesikolo kodwa sincedakala ndawo kangaba siphela amandla asazi uba masithini. Sihambile kwathi kwafika nonational kwiminyaka nje emibini yalandelelana befika unational lapha afika isikolo sisenje uba sesinjalo asishiye ahambe nathembise. Ekokugqibela ke kwafika omnye utata kokuthiwa utata uMtima notata uThepha banabo bathembiswa bazawusayenza isisikolo bazawusakha. Hayi siphela amandla ngoku. Into esicela ngoku inye njengoba ubona yabona abantwana bake bagula abantwana kunyaka ophela abantwana balapha kubo 32. Into esicela ugovernment siyamcela siyambongoza noba singamabhaca angazinto angafundanga kodwa abantwana sifuna babe nefuture eright. Imfundo siyayithanda. Inkosi mama uMachiya lowo ongunobhala weSGB apha eLuthateni esixelela ke ngemeko abakuyo abathi kudala besiya kwisebe lemfundo ukuba libancedise libathengele izitulo nedesika kodwa akude kulunge. Kanti ke enye into abayithe bayichaphazela ngesisikolo njengengxaki yesisikolo kukuba asibiywanga isikolo abantwana kude kwadlwengulwa abafundi abane kulonyaka kupheleyo ngenxa yokungabikho kokhuseleko apha esikolweni. Kambe ke abanye njengoba sisazi uba apha eMpuma Koloni izikolo ezininzi azikazifumani incwadi zokufundela nezokubhala abakazifumani ke nalapha esikolweni. Kambe kuthiwa abanye otishara baye kubamba uqhankqalazo kwisebe lezemfundo apha edolophini kwaBhaca. Mandibuyisele intambo kuwe lisakhanya. Sibulele kakhulu ke kumancitshana ngethemba lokuba siyakufumaneka kungekudala isisombululo semeko imbi kangaka yesisikolo.